צו האלט מען די דריטע משנה, דף ד' עמוד ב', הורו בית דין. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, דער מאן דחודש שליח sponsor רבי עקיבא קעזעלניק לעילוי נשמת זיין באבע, מרת פייגא בת רבי ישראל חיים עליו השלום. זאגט די הייליגע משנה, הורו בית דין, בית דין האט געמאכט א mistake, זיי האבן גע'פסק'נט, ועשו כל הקהל, די גאנצע 12 שבטים האבן אזוי געטון, או רובם, רוב פון אלע שבטים, על פיהם, based אויף זייער פסק, איז מביאין פר, ברענגט בית דין די פר העלם דבר של ציבור, נישט די קהל. ביי עבודת כוכבים, עבודת כוכבים איז א category on its own, גייט בית דין ברענגען מביאין פר ושעיר, די שעיר פון עבודה זרה, נישט די קהל, דברי ר' מאיר. דאס הייסט אויב האט בית דין געמאכט א mistake און גע'פסק'נט ביי אנדערע עבירות ברענג איך נאר א פר לחטאת, ביי עבודה זרה ברענגט ער סיי א פר לעולה און א שעיר פאר די קרבן חטאת. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, שנים עשר שבטים וואס האבן געמאכט א mistake, מביאין שנים עשר פרים, יעדע שבט ברענגט א separate קרבן, נישט בית דין, האלט רבי יהודה. ביי עבודת כוכבים ווען מ'רעדט וועגן עבודה זרה, מביאין שנים עשר פרים און שנים עשר שעירים, א פר ושעיר פאר יעדע שבט, בית דין ברענגט גארנישט. so רבי יהודה דינגט זיך מיט ר' מאיר אויף צוויי זאכן, די ציבור ברענגט די קרבן אויף די mistake נישט בית דין, number two היות יעדע שבט הייסט קהל דארפן זיי ברענגען א בהמה, און פסוק זאגט והקריבו הקהל פר בן בקר לחטאת, און since יעדע שבט הייסט א קהל גייען זיי דארפן ברענגען די קרבנות. ה' עמוד א', רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט שלשה עשר פרים 13 פרים יעדע שבט גייט ברענגען, plus בית דין גייט ברענגען זייער אייגענע. עבודת כוכבים גייט זיין שלשה עשר פרים און שלשה עשר שעירים, פר ושעיר לכל שבט ושבט ווייל יעדע איינער הייסט א קהל, פר ושעיר לבית דין and one more set פאר בית דין. הורו בית דין, בית דין האט געמאכט א mistake, ועשו שבעה שבטים, זיבן גאנצע שבטים, או רובן, אדער רוב פון יעדע איינע פון די זיבן על פיהם, מביאין פר דארפן זיי ברענגען די פר העלם דבר של ציבור, ובעבודת כוכבים מביאין פר ושעיר, דברי ר' מאיר וואס האלט אז בית דין ברענגט די קרבן נישט די ציבור. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט אויף אזא פאל וואלט געווען שבעה שבטים שחטאו מביאין שבעה פרים, ושאר שבטים שלא חטאו די וואס האבן נישט געזינדיגט די אנדערע פינף מביאין על ידיהם דארפן אויך ברענגען וועגן די וואס האבן געזינדיגט אז א certain ענין פון ערבות פר פאר יעדע שבט separately, שאף אלו שלא חטאו מביאין על ידי החוטאין יא, זיי זענען גורם אז די אפילו די וואס האבן נישט געזינדיגט גייען אויך דארפן ברענגען. און ביי עבודה זרה, even though די וואס האבן נישט געזינדיגט גייען דארפן ברענגען ביידע קרבנות, די פר ושעיר. קומט אויס אז יעדע איין לויט רבי יהודה, אפילו עס איז נאר געווען זיבן וואס האבן געזינדיגט, די 12 שבטים גייען ברענגען, נישט בית דין. so סך הכל 12 פרים, און אפילו ווען נאר פינף האבן גארנישט געטון wrong, גייט עס, גייען זיי אויך אלע 12 דארפן ברענגען. אז דאס איז א גרויסע חידוש לויט רבי יהודה, ווייל דא איז נתרבה געווארן לויט רבי יהודה מער פון די רישא, אין די רישא איז געשטאנען יעדע שבט הייסט פאר זיך צו ברענגען א קהל, און טאמער אלע האבן געזינדיגט דארפן אלע ברענגען. דא איז רבי יהודה מחדש אז אפילו אויב נאר רוב האבן געזינדיגט, און די מסקנא גייען מיר זען, אפילו נאר איין שבט האט געזינדיגט, גייען אלע דארפן ברענגען א קרבן. אלע קרבן, אלע שבטים דארפן ברענגען א קרבן. רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט, ווען זיבן האבן געזינדיגט, די אנדערע פינף האבן נישט געזינדיגט, גייט מען ברענגען שמונה פרים, די זיבן plus בית דין. בעבודת כוכבים, שמונה פרים און שמונה שעירים, פר ושעיר לכל שבט ושבט וואס האט געזינדיגט, פר ושעיר לבית דין, נאר די שבטים וואס האבן געזינדיגט גייען ברענגען, plus בית דין. הורו בית דין של אחד מן השבטים, אזוי ווי עס איז דא אין די Supreme Court להבדיל, איז דא די United States Supreme Court און נאכדעם איז דא יעדע state האט זיין Supreme Court, אזוי איז להבדיל געווען אין בית דין אויך, איז געווען די גרויסע בית דין הגדול שבירושלים לשכת הגזית, חוץ דעם האט יעדער שופטים ושוטרים תתן לך בכל שעריך, רשי זאגט לכל שבט ושבט, right יעדע שבט האט געהאט זיין separate בית דין. so הורו בית דין של אחד מן השבטים, לאמיר זאגן שבט ראובן, ועשה אותו שבט על פיהם, איז אותו שבט הוא חייב, דארף ברענגען די פר העלם דבר, שאר כל השבטים פטורין, די אנדערע שבטים גייען זיין off the hook, דברי רבי יהודה. ווייל even though אונז האבן געזאגט אויבן אפילו איין שבט האט געזינדיגט לויט רבי יהודה גייען אלע דארפן ברענגען, דאס איז נאר ווען די בית דין הגדול שבירושלים האט גע'פסק'נט און איין שבט האט געטון, איז everybody obligated. דא רעדט מען אבער ווען די בית דין פון די שבט האט געמאכט די mistake, גייט דארף, איז רבי יהודה מודה דווקא די שבט גייט דארפן ברענגען די קרבן. וחכמים אומרים אין חייבין אלא על הוראת בית דין הגדול בלבד, דווקא דאס די די בית דין פון ירושלים פון לשכת הגזית, דווקא פון הר הבית, דווקא זיי, דווקא האבן זיי געמאכט א mistake, דעמאלס איז דא די פר העלם, שטעמל אזוי ווי שטייט אין פסוק, ואם כל עדת ישראל ישגו, דאס הייסט עס איז א נדרים פון גאנץ כלל ישראל, דעמאלס גייט זיין די דין פון פר העלם, ולא עדת אותו שבט, נישט נאר פון די שבט אליינס, ווייל דעמאלס דארף מען נישט ברענגען, קיינער איז נישט obligated דערפון, נאר וואס דען יעדער מענטש גייט האבן א דין אזוי ווי א private מענטש וואס האט געמאכט א mistake און דארף ברענגען א private קרבן חטאת. תנו רבנן, האבן געלערנט אין א ברייתא. אויב בית דין האט גע'פסק'נט מתיר צו זיין א זאך וואס איז אסור, און די קהל האט אזוי געטון. אין יענע צייט האט די קהל עובר געווען אויף א צווייטע איסור בשגגת מעשה. לאמיר זאגן בית דין האט מתיר געווען חלב, און די עולם האט געגעסן חלב. חוץ פון דעם האבן זיי עס איינגעטונקען אין בלוט. זיי האבן א mistake אז חלב איז מיט אפשר איז בלוט אויך מיט, אבער בית דין האט נאר גערעדט וועגן חלב, זיי האבן אויך געגעסן בלוט בשוגג, נאכדעם האבן זיי אויסגעפונען ידעו שהורו אז בית דין האט געמאכט א mistake מיט די חלב וטעו מה הורו, נאר זיי האבן פארגעסן וואס אויף וועלכע פון די צוויי איסורים האט בית דין מתיר געווען. אין other words, זיי זענען נכשל געווארן אין צוויי איסורים, סיי בלוט סיי חלב, בית דין האט מתיר געווען איינע פון זיי, but we're not sure which one האט בית דין מתיר געווען. יכול וואלט איך געוואלט מיינען יהיו חייבין מ'זאל זיין חייב פר העלם של דבר של ציבור, ווייל למעשה בית דין האט זיכער גע'פסק'נט wrong מיט איינע פון די צוויי איסורים. תלמוד לומר שטייט אין פסוק ונעלם דבר מעיני הקהל ועשו אחת מכל מצוות השם אשר לא יעשנה והואשמו ונודעו החטאת זיי האבן אויסגעפונען די עבירה אשר חטאו עליה. כ'דארף ברענגען א פר העלם דווקא ווען מ'האט אויסגעפונען וועלכע עבירה מ'האט געטון, וואס מ'האט געטון wrong, ולא שיוודעו החוטא, נישט נאר מ'זאל וויסן האסט געזינדיגט, די זינדיגן אליינס איז not enough a reason, איך דארף זאלסט וויסן exactly וואס דו האסט געזינדיגט. שטייט אין פסוק ונודעו החטאת אשר חטאו עליה והקריבו הקהל, אשר חטאו עליה איז לכאורה איבריג, so ס'גייט גיין א ווייטער אויף די והקריבו, אז די אלע וואס האבן געזינדיגט דארפן ברענגען די פר, די number פון די פר איז אזוי ווי וויפיל מענטשן האבן געזינדיגט. חטאו שני שבטים מביאין שני פרים, חטאו שלושה מביאין שלושה, יעדע שבט ברענגט א separate פר נדבה פאר זיין שבט. או אינו אלא חטאו שני יחידים, אפשר ווען צוויי מענטשן האבן געזינדיגט, מביאין שני פרים, חטאו שלושה מביאין שלושה, וויאזוי ווייסטו אז ס'גייט according צו די שבטים? קען זיין ס'גייט אויפן יחיד, תלמוד לומר שטייט אין פסוק והקריבו הקהל, הקהל חייב, דווקא א שבט וואס הייסט קהל איז חייב, נישט קיין private citizen, נישט קיין יחיד, וכל קהל וקהל חייב, יעדע שבט דארף ברענגען א separate פר פאר זיך אליינס, ווייל די ווערטער אשר חטאו עליה לערנט יעדע קבוצה, יעדע קהל איז considered א שבט, און ממילא, א שבט איז considered א קהל, ממילא דארפן זיי ברענגען א separate קרבן, אבער א יחיד אליינס דארף נישט ברענגען קיין קרבן. כיצד? חטאו שני שבטים אז צוויי שבטים האבן געזינדיגט, מביאין שני פרים דארף מען ברענגען צוויי צוויי פרים, צוויי א פר העלם פאר יעדע שבט. חטאו שבעה, טאמער זיבן שבטים האבן געמאכט א mistake, מביאין שבעה, ושאר שבטים די אנדערע פינף וואס שלא חטאו וואס האבן נישט געזינדיגט, מביאין על ידיהן פר פר דארף יעדע שבט ברענגען א separate פר, פארוואס שאפילו אלו שלא חטאו מביאין על ידי החוטאין, ווייל ס'שטייט ערבות ממילא דארף יעדע איינער ברענגען, לכך נאמר קהל אין די פסוק, לחייב על כל קהל וקהל, יעדע שבט פאר זיך דארף ברענגען אפילו די וואס האבן נישט געזינדיגט גייען ווערן מיטגעשלעפט מיט די אנדערע, זיי גייען דארפן ברענגען אין תורת כהנים ברענגט מען די דרש slightly different פון די הקהל, די עקסטרע היי איז דאס איז מרבה אז אפילו די שבטים וואס האבן נישט געזינדיגט דארפן אויך ברענגען א קרבן, דברי רבי יהודה. רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט, שבעה שבטים שחטאו מביאין שבעה פרים, זיבן שבטים וואס האבן געזינדיגט דארפן ברענגען זיבן פרים, ובית דין מביאין על ידיהן, בית דין דארף חוץ פון דעם ברענגען number eight, שנאמר למטה ווייל ס'שטייט ביי די הקרבת הפר קהל, והקריבו הקהל פר בן בקר לחטאת, ונאמר למעלה ביי די פסק פון בית דין שטייט קהל, ונעלם דבר מעיני הקהל, מה קהל הוא מלמעלה, אזוי ווי די קהל וואס שטייט אויבן מיינט מיט בית דין עם הקהל, ווייל די עיני העדה מיינט זיכער, עיני הקהל מיינט זיכער די עיני מיינט זיכער די בית דין שטייט אויכעט קהל, אף קהל הוא מלמטה, אזוי אויך די קהל וואס שטייט אונטן איז בית דין עם הקהל, גייט זיין א total of eight, seven פאר די שבטים, און number eight פאר די פאר די פאר די בית דין. פאר מען גייט ווייטער פון ר' שמעון, געווען פרייטאג אויף א call, מיט א הצלה member, און אזוי אינמיטן ווייסט דאך ווי נישט ווי וואס וואס שמועסט מען, מ'שמועסט וועגן די די אדער life insurance, וואס געווען נאך חצות, נישט געקענט רעדן וועגן life insurance, האט מען גערעדט וועגן די שיעור. זאגט ער מיך, איך וויל דיר פארציילן א מעשה. זאגט ער אזוי, ער איז א סאטמארער אינגערמאן, אפאר דאלער, ער איז א איידעם ביי א משפחה וואס האט 10 קינדער. און די שווער האט זיך צעלאזט אזוי, לכבוד לג בעומר, ס'איז געווען דאנערשטאג די יאר לג בעומר, און מ'האט גע sponsor ט 10 couples, אלע זאלן פארן צוזאמען קיין ארץ ישראל, לג בעומר, 10 טעג, א family trip, משמע שווער האט מען נישט געאפערט, אפשר קען איינער איבערגעבן, anyway, so איז געפארן, ער זאגט אז איך האב גארנישט, איך ווייס, איך האב נישט קיין געפיל, רבי שמעון, איך בין געווען אזויפיל מאל, איך האב גארנישט געפילט, פארן, מיין ווייב וויל גיין, איז ער געגאנגען, ערלעדיגט, ער האט נישט געפלאנט צו פארן קיין מירון, האט א משפיע אין ארץ ישראל, זאגט אים דער משפיע, ער האט שמועסט מיט אים, ווען פארסטו? זאגט ער, איך פאר נישט. וואס הייסט דו פארסט? ביסט דא אין ארץ ישראל, דו פארסט נישט? איך האב נישט קיין נערווען, שטופן, pressure, איך ערלעדיג דיך א driver. א driver מיינט מיט א pass, יא? ס'איז thirty five hundred דאלער. געלט איז נישט געווען די issue, פשוט די שטופן איז געווען די issue. מיט א driver, ערלעדיגט, ער גייט, no problem, ער האט זיך לאזן וואויל גיין. אמעריקאנער ארץ ישראל'דיגע אינגערמאן, א נייע קאר, clean special, thirty five hundred dollars, ערלעדיגט. פארט ארויס, ס'איז געווען זעקס checkpoints. יעדע checkpoint האט מען נאכאמאל גענומען א picture פון די license plate, אריין אין די database, confirmed אז דו האסט א pass, נישט די צעטל איז גארנישט, די license had to be registered, און מען האט אדורכגעלאזט. ערלעדיגט, א לאנגע line, ווייל האלב די מענטשן האבן נישט קיין pass, יא, מען דארף מאכן U-turns, יא, די רעגולער פקק מיט די פאי א ידיעה, און שוין. נעמט א לאנגע צייט, מען קומט אן, okay, מען האט אדורכגעפארן די ערשטע, די צווייטע, אביסל שפעטער שוין דא נאך א checkpoint, און ס'רוקט זיך נישט. so דער driver האט נישט, ער קען עפעס א אומוועג, ער גייט אריינגיין אין א דערפל, א כפר, ארומפארן, ער לאזט זיך ארויס, ער פארט. ער cut אזוי אריין, דארט א קאר פול מיט Israelis, ער כאפט זיך אריין, וואס א געשעפט איז דאס? מאכן אויף די טירן, ווארפן אריין באטלעך, שטיינער, געפושטע טירן אזוי אינגאנצן, אנגעמזיקטע קאר, physically צוזעצטע ביינער, שטיינער, ער try צוצומאכן די טירן די driver, זיצט דארט א פרוי, א יונג ווייבל מיט א יונגערמאן, ארלעדיגט. police איז אנגעקומען און ווייטער געפארן, ווייטער געפארן, ארלעדיגט אלע זעקס checkpoints, ער איז אנגעקומען, ער איז געווען פארביסן, ער איז געווען צעזעצט, ער איז נישט געווען אינטערעסירט אין די גאנצע מעשה. ער קומט אן 10 אזייגער אינדערפרי צוריק קיין ירושלים, ערב שבת 10 אזייגער, די גאנצע משפחה איז like traumatized פון די מעשה וואס איז געווען, ער מיט זיין ווייב, זיין ווייב האט זיך נישט געוואוסט ווי זיך אהינצוטון, קיצור, ער איז אביסל שפעט, א האלבע שעה פאר ס'מאכט זיך צו גייט ער צו שוויץ זשופניק, דער וואס ווייסט וואס דאס איז, איינער פון די געשמאקע שוויצן אין ירושלים, און ער האט זיך דארטן פארשוויצט, קומט ארויס אינדרויסן, זעט ער עפעס א פנים וואס ער דערקענט, פרעגט ער אים, דו ביסט געווען נעכטן ביי די checkpoint? איינער פון די בחורים די זעצערס, א אמעריקאנער? יא, וויאזוי ווייסטו? איך דערקען דיך, געב מיר די נומער פון די driver. וואס דארפסטו די נומער פון די driver? האסט אים גענוג אנגעמאזערט, ער האט געאפערט די driver געלט צו פיקסן די קאר, האט נישט געוואלט נעמען, ס'איז פארשערט, פארשערט. זאגט ער, הער מיך צו, אונז זעמיר געווען צוהיצט, פון דעמאלס און ווייטער we were צוהיצט. פון די לעצטע checkpoint, מ'האט עס נישט אדורכגעלאזט, אונז האבן געהאט permits. זאגט דער בחור די צייט, אונז האבן געהאט permits. פארשטייט זיך מ'לאזט נישט, וואס טוט מען? שטויסן א פאליציאנט. יא, פשוט, סימפל זאך. שטויסט. וואס געשעט אויב מ'שטויסט? געקייטלט, אריינגעווארפן אין א cellar. ער האט זיך מורא'דיג צעוויינט, ער זיצט דארטן א נאכט ביינאכט אליינס, א גאנצע נאכט, געוויינט און געוויינט זיך, כ'בין געפארן צו ר' שמעון, כ'האב מיך פארלוירן טאקע, but okay, but צו וואס בין איך געפארן, איך קום אפילו נישט אן, כ'האב צושטויסן, אנגעמאזערט, וואס האב איך געטון, וואט גיי זיך, ווי גיי איך טרעפן די driver? זאגט ער, געב מיך די נומער, איך גיי צאלן אלע damage וואס איך האב געמאכט. בקיצור, ער איז שוין געווען אין בית מדרש, געווען א האלבע שעה פארן זמן, מוצאי שבת האט ער אפגעצאלט די גאנצע זאך, זאגט ער, איך האב קיינמאל נישט געפילט קיין געפיל פאר ר' שמעון, אבער גלייב מיר, איך פאר די יאר צו ר' שמעון, ר' שמעון איז דא, דער באשעפער איז דא, יעצט האבן מיר דא ר' שמעון, לאמיר ווייטער גיין מיט ר' שמעון. אמר מר. פארוואס דערצייל איך עס דא? פשוט איך האב נישט געהאט קיין מעשה מוצאי שבת, און ס'איז מוצאי שבת, ר' שמעון, ס'איז א געלט מעשה, יא. אמר מר. האב געלערנט אין א ברייתא, בית דין האט מתיר געווען א certain פרט פון א איסור, למשל, די איסור חלב, און ער האט געזאגט, און דער עולם האט געגעסן די חלב מיט דם, זיי האבן פארגעסן וועלכע פון די צוויי איסורים מען האט מתיר געווען, ברענגט מען נישט די פיילים דבר של ציבור, ווייל פארוואס, ווייל ונודע החטאת לא שיוודע החוטא, מען דארף וויסן מיט וואס, where did you go wrong, ווי איז די wrong פסק געווען? מיין טענה, ווער איז די טענה פון דער משנה? אמר רב יהודה אמר רב איתימא רבא, איך ווייס נישט ווער ס'איז אבער אזויפיל קען איך דיר זאגן, דלא כרבי אליעזר, רבי אליעזר זיכער נישט. זיין שיטה איז אז דער וואס ווייסט האט עובר געווען א עבירה, even though דו ווייסט נישט פונקטליך וואס דו האסט עובר געווען, ביסטו יא חייב א חטאת. דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, אמר רבי אליעזר, מה נפשך, אם חלב אכל, לאמיר מאכן א סך הכל, אויב עס איז געווען די חלב, חייב דארף מען ברענגען א קרבן חטאת. נותר אכל, טאמער האט געגעסן נותר, חייב דארף ער עסן נותר, דארף ער ברענגען א קרבן אויף דעם as well. די זעלבע זאך ביי אונזער ברייתא, דו ווייסט נישט וועלכע mistake בית דין האט גע'פסק'נט לויט רבי אליעזר, קען ער דיר זאגן ממה נפשך, גייט ער טאמער געגעסן חלב איז ער חייב א פר, טאמער האט ער געגעסן דם איז ער אויך חייב א פר, היות די תנא פון די ברייתא האט באשטימט ביי די פאל ברענגט מען נישט קיין פיילים של דבר של ציבור, מוז זיין אז עס גייט נישט אזוי ווי רבי אליעזר. check וואס? די mic. מיין mic? וועלכע mic? די mic. Technical difficulties. שלום דו קענסט דיך אריינמישן. מען הערט מיך יעצט? רבותי מען הערט מיך? I don't know. Changing earpieces. יעצט הערט מען okay. Okay, ס'איז נישט געווען קיין gossip, ס'איז נאר געווען רעגולער זאך. על כל פנים, ס'איז נישט, whatever you missed was ריין, עס איז בערן די recording, עס מאכן חזרות איז גארנישט ווערט. רב אשי אומר, רב אשי זאגט אפילו תימא רבי אליעזר, really קען עס יא שטימען אזוי ווי רבי אליעזר, און איך האב זאגן שאני הכא דא איז אנדערש, פארוואס דא גייט אפילו רבי אליעזר מודה זיין, מ'דארף וויסן פונקטליך די סיבה שטייט אין פסוק ונודע החטאת אשר חטאו עליה, די עליה זאגט דארפסט וויסן exactly אויף איר, זאלסט וויסן וועלכע איסור ס'איז געווען. פרעגט די גמרא התם נמי והכתיב, ביי די רעגולער חטאת שטייט אויך אוי הודע אליו חטאתו אשר חטא בה, דער בה קומט צו זאגן זאלסט וויסן פונקטליך, אויב אזוי אויב מיט דעם אלעם האלט רבי אליעזר מ'דארף וויסן דארף נישט וויסן פונקטליך וואס די עבירה איז געווען, אויב אזוי העט ער אויך נישט מדייק זיין פון די ווארט עליה, ס'דארף זיין פונקטליך, פארוואס זאגט רב אשי אז רבי אליעזר וואס איז נישט מדייק פון די ווארט בה לגבי חטאת גייט ביי עליה יא מדייק זיין ביי די פיילים דבר של ציבור מ'זאל וויסן וואס ס'איז? האט די גמרא איך וועל דיר זאגן פארוואס ווייל ההוא מיבעי ליה דער בה דארף האבן פרט למתעסק. א מענטש וואס איז חייב חטאת נאר ווען ער גייט זיין טון א מעשה בכוונה, ער האט געזינדיגט מיט דעם, אבער איינער וואס איז א מתעסק, ער איז busy מיט עפעס אנדערש, ער האט גארנישט געמיינט צו טון, ער האט געטון א מעשה היתר און by mistake איז ארויפגעקומען א מעשה איסור, היות רבי אליעזר לערנט ארויס פון די בה פרט למתעסק איז די ווארט נישט איבעריג ארויסלערנען צו מ'זאל וויסן דווקא וועלכע חטא ס'איז, מה שאין כן די עליה לגבי פר העלם דבר של ציבור איז איבריג, ממילא גייט רבי אליעזר יא ארויסלערנען אז מ'דארף וויסן exactly וואס די עבירה איז געווען, אויב אזוי קען די ברייתא שטימען אפילו לויט רבי אליעזר אזוי ווי אויב אזוי גייט די ברייתא שטימען אפילו לויט רבי אליעזר אזוי ווי רב אשי האט געזאגט. ווען מ'רעדט וועגן מתעסק איז דא א מחלוקת, דאס איז קלאר, איינער וואס טוט א mistake א שוגג אין שבת איז ער זיכער חייב א קרבן, טאמער איז ער געווען א מתעסק איז ער זיכער פטור פון א קרבן אזוי ווי מ'האט יעצט געשמועסט. נאר אין די אחרונים איז דא א מחלוקת, דארף ער האבן א מתעסק, דארף ער האבן א כפרה אדער נישט? איז דער considered עפעס א פלעק אדער נישט? רבי עקיבא אייגער האלט אין הכי נמי איז פטור פון א קרבן, אבער היות ס'איז א איסור מן התורה למעשה האסטו עובר געווען, איז דארף ער זיכער ברענגען א כפרה. די אבני נזר, נאך נאך plenty נאך, ברענגען ראיות ברורות אז מתעסק איז נישט קיין איסור תורה בכלל, דארפסטו נישט האבן קיין כפרה. it's not applicable, דארפסט נישט קיין כפרה. so אויב אזוי, לאמיר טראכטן איינער גייט אריין אין בית מדרש שבת אינדערפרי, ער איז די ערשטע אין בית מדרש, ער איז צוגעוואוינט יעדן טאג איז ער די ערשטע, ער flicks open די lights, ער מאכט אויף די lights, נישט ווייל ער האט פארגעסן אז היינט איז שבת, נאר בלי כוונה בכלל, it's just a natural reflex, א by mistake האט ער עס געטון, דאס הייסט א א מתעסק, לויט דעם וועט ער נישט דארפן, לויט אבני נזר, וועט מען נישט דארפן האבן קיין כפרה. אבער ס'דא א שיטה וואס האלט, אינטערעסאנטע שיטה, אז מתעסק איז דווקא נישט, דו האסט גארנישט געטון physically, in other words, נישט דו האסט by mistake, האסט נישט באמערקט. למשל איינער וואס לענט זיך אן אויף א וואנט און ס'דא א light switch אונטער דעם. דאס וואלט געווען דווקא דאס, there was no כוונה בכלל אנצוצינדן די light. דא האסטו אינזין געהאט אויפצומאכן די lights, האסט גראדע נישט געטראכט וואס דו טוסט, האסט געטון by natural reflex, אבער דא האסט ווען דו לענסט זיך אן אויף די וואנט און האסט by mistake אויפגעמאכט די light, דאס הייסט א מתעסק, ס'איז אן קיין רגילות, ס'איז גארנישט אן קיין כוונה בכלל, דווקא אזא זאך האט הייסט א מתעסק מ'זאל נישט דארפן א כפרה, but די רעגולער מתעסק אריינוואקן עט יא דארפן א כפרה. מאי טעמא דרבי יהודה? וואס איז די reasoning פון רבי יהודה? וואס איז די סברה פון רבי יהודה? קסבר ער האלט ארבעה קהלי כתיבי, ס'שטייט פיר מאל די ווארט קהל ביי די פר העלם דבר. now actually אז מיר זעהן אז ס'שטייט נאר צוויי מאל, נאר each פון זיי שטייט עס הקהל, די עקסטרע היי איז כאילו ס'איז א עקסטרע קהל. די פסוק זאגט ונעלם דבר מעיני הקהל, ועשו אחת מכל מצוות השם אשר לא תעשינה והשמי. שטייט ווייטער אין פסוק ונודע החטאת אשר חטאו עליה והקריבו הקהל פר בן בקר לחטאת, און ממילא היות ס'שטייט צוויי מאל די ווארט קהל, ס'האט געקענט שטיין נאר קהל, ס'שטייט מי, ס'וואלט געקענט שטיין מעיני קהל, און ס'שטייט מעיני הקהל, איז כאילו ס'שטייט נאך א קהל, ס'שטייט והקריבו ס'האט געקענט שטיין קהל, חד און ס'שטייט והקריבו הקהל איז עס כאילו ס'שטייט פיר מאל די ווארט קהל, so רבי יהודה דרשנ'ט אלע פיר. חד קהל, איין קהל דארף מען האבן לחייב ווייל כל קהל וקהל יעדע שבט separately דארף ברענגען א אייגענע קרבן, וחד לא הוראה תלויה בבית דין אז בית דין האט געמאכט א mistake מיט א פסק און מעשה תלוי בקהל און די עולם האט געדארפט עובר זיין, in other words אויב די עולם האט געטון די עבירה דארף מען זיי ברענגען א בית דין אפילו אויב בית דין האט נישט געזינדיגט צוזאמען מיט זיי, טאמער די קהל האט נישט געזינדיגט גייט בית דין נישט ברענגען קיין קרבן טאמער די נאר וועגן זייער פסק, עס דארף זיין סיי בית דין זאל פסק'נען די wrong פסק און די עולם זאל טון זייער עבירה. וחד לגרירה, אז אפילו די שבטים וואס האבן נישט געזינדיגט גייען ווערן מיטגעשלעפט מיט די שבטים וואס האבן יא געזינדיגט און דארפן ברענגען א קרבן, וחד שבט שעשה בהוראת בית דינו, ער טוהן according צו זיין local supreme court פון זיין שבט, גייט אזוי ווי רבי יהודה האט געזאגט סוף פון די משנה גייט ער אויך דארפן ברענגען א קרבן. now ורבי שמעון, וואס איז די reason פון זיין שיטה? now ווען מ'רעדט וועגן, לאמיר זאגן איברים פון א מענטש, די האנט פון שלמה, די האנט פון יענקל, די פיס, די מויל פון די מענטש, שטימט זייער גוט צו זאגן יד האדם, מען רעדט וועגן שלמה, זיין האנט, די זיין אויג, שטימט די ווארט היי, אבער ווען מען רעדט וועגן א פעולה וואס ער האט געטון, אדער ער דארף טון, קומט נישט דארטן די היי פון די אדם. למשל, והקריבו הקהל איז לכאורה דא איבריג, ווייל ס'קען שטיין והקריבו קהל, די קהל לעצט ברענגען. מען רעדט וועגן א זאך וואס זיי דארפן טון, אויב אזוי קומט נישט אריין דארטן די היי. so די ווען מען רעדט וועגן וואס, וועגן א certain מענטש, שטימט יא די ווארט היי וואלט עס נישט געווען איבריג, so זאגט ער תלתא קהלי כתיבי ס'שטייט נאר דריי, הקהל, קהל, און הקהל. ס'הייסט די צווייטע פסוק והקריבו הקהל we're gonna consider as two, די קהל, הקהל פון די ערשטע ווארט גיי איך נאר דרש'נען אלץ איינס, מעיני הקהל אורחיה דקראי, דאס שטימט פון די קהל, זיי האבן עס פארלוירן געווארן פון זייערע אויגן, אזוי ווי פון די אויגן פון די מענטש, ממילא איז נישט איבריג כדאמרי אינשי אזוי ווי מענטשן זאגן, מעיני דפלניא פון די אויגן פון די מענטש. so חד קהל דארף איך האבן לחייב על כל קהל וקהל פאר יעדע שבט טאקע, אזוי ווי רבי יהודה האט גע'דרש'נט, ותרי אחריני די אנדערע דארף איך האבן פאר גזירה שווה, ווייל נאמר למטה בהקרבת הפר שטייט קהל והקריבו הקהל, ונאמר למעלה ביי די פסק פון בית דין שטייט אויך קהל מעיני הקהל, מה להלן אזוי ווי ביי די פסק פון בית דין רעדט מען בית דין עם הקהל דארף זיין צוזאמען, בית דין האט געמאכט די mistake, אף כאן לגבי מקריב זיין די פר, בית דין עם הקהל, in other words, מען דארף האבן די צוויי דערמאנטע קהל'ס דארף איך האבן פאר גזירה שווה אז בית דין איז אויך מחיוב צו ברענגען א פר לנדבה של ציבור חוץ פון די שבטים דארף בית דין ברענגען זייערע קרבן. ור' מאיר וואס איז פשט פון זיין שיטה? קהל הקהל לא דרש ער דרש'נט נישט א היי אלס איבריגע דרש, so וואס האט ער צוויי קהל'ס? הילכך תרי קהלי כתיבי, מיבעי ליה לנאמר למטה קהל ונאמר למעלה קהל, כ'דארף האבן די גזירה שווה, מה להלן אזוי ווי ביי די פסק פון בית דין מעיני הקהל איז לבית דין ולא ציבור, די בית דין פסק'נט און נישט די ציבור, אף כאן לגבי מקריב זיין די קרבן והקריבו הקהל איז בית דין ולא הציבור. רבי שמעון בן אלעזר וואס איז פשט אין נאמען פון רבי מאיר מאי טעמא וואס איז די reason פון זיין שיטה? רבי שמעון בן אלעזר געהאלטן אפילו נאר רוב מקצת רוב גייט אויך ברענגען אדער רוב די שבטים אדער זעקס פון די שבטים זיי זענען רוב פון כלל ישראל, כתיב שטייט אין פסוק ביי עבודה זרה והיה אם מעיני העדה נעשתה לשגגה, אלמא מיעוטא, ס'איז משמע אפילו נאר א מיעוט, מעיני, דכתיב מעיני, א חלק פון די קהל נישט די גאנצע קהל, וכתיב שטייט אין פסוק כי לכל העם בשגגה, מ'זאגט די פסוק יום כיפור right, ביי די end פון נעילה זאגט מען כי לכל העם בשגגה, so רבי סטעפאנסקי האט נאכגעזאגט פון די וויזשניצער רבי, now help me, please help me. האט מיך אסאך געהאלפן, וועלכע וויזשניצער רבי? okay, יעדער איינער זאל טראכטן וועלכע עס איז. האט ער געזאגט, עס איז דא, מען האט מודיע געווען, עס איז דא אזא זאך, א פאטענט, די pills וואס מען קען נעמען, עס מאכט גרינגער צו פאסטן. און זיי האבן עס פארשפרייט אז גייסט פילן ביי נעילה אזוי ווי דו האסט געפילט ביי כל נדרי. פארוואס האסט געגעסן? מען פילט אזוי אנגעגעסן, you won't feel your hunger. האט ער געזאגט, א גאנץ לעבן try איך צו פילן אז ביי כל נדרי זאל איך פילן אזוי ווי ביי נעילה. דו געבסט מיך א pill אז ביי נעילה זאל איך פילן ווי כל נדרי, איך זוך דאס נישט, איך זוך פונקט פארקערט. okay, so, כי לכל העם, ס'איז שטייט וואס כי לכל העם בשגגה למימרא צו זאגן דרובא אין מיעוטא לא, דווקא ווען רוב פון די פאלק, וואס איז considered כל העם, רוב רובו ככולו, דעמאלס איז דא די, זיי האבן געמאכט א mistake איז דא די קרבן, טאמער איז נאר געווען א מיעוט איז נישטא די קרבן. so די צוויי פסוקים זענען זיך לכאורה סותר, ווייל פון די ערשטע פסוק איז משמע אפילו מיעוט פון די פאלק איז גענוג מחייב צו זיין א קרבן, לויט די צווייטע פסוק איז משמע דווקא רוב. הא כיצד וויאזוי גייט מען דאס מסביר זיין? עשו ששה והן רובו של קהל האבן זעקס און זיי האבן די popular vote האבן מיר געשמועסט right רוב מענטשן אבער נישט עס איז נאר זעקס שבטים אדער או שבעה זיבן שבטים אף על פי שאינו רובו של קהל די electoral vote חייבין זענען זיי חייב א קרבן so די פסוק והיה אם מעיני העדה נעשתה לשגגה וואס איז מחייב אפילו מיעוט הקהל רעדט ווען דער מיעוט איז די רוב פון די שבטים, און די פסוק כי לכל העם בשגגה וואס איז מחייב דווקא ביי רוב פון די קהל נישט קיין מיעוט פון די קהל, איז רעדט זיך ביי א פאל וואס איז נישט געווען די רוב פון די שבטים עס איז נאר געווען זעקס, און די פסוק לערנט אונז טאמער איז די זעקס געווען רוב פון די מענטשן איז מען אויך חייב א קרבן אבער טאמער עס איז נישט רוב פון די קהל איז מען פטור פון די קרבן. ה' עמוד ב'. אונז האבן געלערנט די הוראה איז תלוי אין בית דין, די מעשה איז תלוי אין קהל. די מקור פון דעם איז פון די הקהל, אבער רבי שמעון און רבי מאיר האבן גע'דרש'נט אנדערע זאכן אויף דעם. so רבי שמעון און רבי מאיר וואס זיי נוצן די קהל פאר גזירה שווה, רבי שמעון דרש'נט די קהל נוסף, מחייב צו זיין יעדע שבט און ממילא איז נישטא קיין איבריגע קהל פאר א דרשה, so די דין וואס רבי יהודה האט געלערנט פון די עקסטרע קהל, די הוראה תלוי בבית דין און מעשה תלוי בקהל, בית דין דארף פסק'נען און די עולם דארף טון די mistake, די actual מעשה, מנא להו וואס איז זיין מקור צו דעם? אמר אביי האט אביי געזאגט אמר קרא ווייל עס שטייט אין פסוק לגבי די שגגת עבודה זרה פון די ציבור והיה אם מעיני העדה נעשתה לשגגה היות עס שטייט נעשתה א לשון נפעל נישט לשון עשי which איז א לייערע לשון נעשתה ס'איז געטון געווארן עשי וואלט געמיינט געטון so ס'איז געטון געווארן איז משמע די וואס טוען די שגגה זענען נישט די וואס האבן גורם געווען דאס צו טון נאר עס זענען אנדערע האבן גורם געווען דאס הייסט בית דין האט גע'פסק'נט זיי האבן גורם געווען אז די קהל זאל דאס טון based אויף זייער פסק. רבא אמר רבא זאגט פון א צווייטע מקור וואס שטייט ווייטער אין פסוק מלכל העם בשגגה, דווקא ווען די גאנצע פאלק איז זיך משתתף אין די שגגה, וויאזוי איז די גאנצע פאלק זיך משתתף? בית דין פסק'נט, די עולם טוט עס, איז לכל העם בשגגה. איצטריך איך דארף האבן ביידע לימודים. דאי כתב רחמנא ווייל ווען די תורה וואלט נאר געשריבן די די פסוק פון אביי והיה אם מעיני העדה נעשתה לשגגה הוה אמינא וואלט איך געמיינט אפילו מיעוטא, אפילו א קליינע ציבור פון די אידן האבן עס געטון איז שוין גענוג מחייב צו זיין. להכי כתיב לכל העם בשגגה, ס'דארף זיין די גאנצע פאלק, at least רובו ככולו. ואי כתיב טאמער ס'וואלט נאר געשטאנען לכל העם בשגגה, הוה אמינא וואלט איך געמיינט עד דאבני בית דין בהדי רובא, מ'איז נישט חייב קיין קרבן ביז בית דין אליינס גייט אויך טוהן די איסור צוזאמען מיט די רעסט פון כלל ישראל, אזוי ס'זאל זיין ממש כל הקהל מיינט every single social security number including בית דין זאל אויך טוהן די איסור. להכי כתיב והיה אם מעיני העדה נעשה לשגגה איז משמע א לשון נפעל אז די וואס טוען די עבירה האבן זיי געטון וועגן אנדערע האבן זיי גורם געווען, בית דין האט געמאכט די mistake און גע'פסק'נט און די עולם האט עס געטון, דווקא א פסק וואס איז תלוי אין בית דין און די עשיה זאל זיין תלוי אין אחרים, דאס הייסט אויך די פסק פון בית דין. פרעגט די גמרא והא כתיב כי הני קראי איז בעבודת כוכבים הוא דכתיב, עס שטייט דווקא ביי עבודה זרה וואס איז אזוי הארב it's like אין א different category, ווער זאגט אז it's gonna apply ביי אנדערע איסורים as well? זאגט מיר דאס איז נישט קיין פראבלעם ווייל ילפינן מעיני מעיני די גזירה שווה פון עבודה שטייט מעיני ביי עבודה זרה והיה מעיני העדה נעשו לשגגה צו די מעיני וואס שטייט לגבי די ציבור וואס האט געזינדיגט ביי אנדערע עבירות נעלם דבר מעיני הקהל די גזירה שווה לערנט אונז ארויס אז די דיני פר העלם איז גלייך ביי ביידע ביי ביידע דארף מען האבן די דין פון די פר העלם דבר של ציבור איז equal צו די דין פון די קרבן פון עבודה זרה. געשטאנען אין משנה, הורו בית דין של אחד פון איינער פון די שבטים, די supreme court פון די פון די שבט האט עס געטון, און די שבט האט געטון according צו זיי, די שבט איז חייב א קרבן, די פר, די רעסט פון די עולם, די רעסט פון די שבטים דארפן נישט ברענגען. איבעיא להו האבן די ישיבה געפרעגט א שאלה, שבט אחד לרבי יהודה, לאמיר זאגן איין שבט האט געשיקט א messenger בהוראת בית דין הגדול צו די לשכת הגזית בירושלים, so it was a single שבט וואס האט געפרעגט די שאלה, זיי האבן געמאכט די mistake, but ווער האט גע'פסק'נט? די ultra supreme court, די לשכת הגזית דיגע ירושלימ'דיגע בית דין. מי מייתי שאר שבטים דארפן דעמאלס די אנדערע שבטים אויך ברענגען או לא. און די גמרא איז מסביר. מי אמרינן שבעה שבטים הוא דמייתי, דווקא אויב ס'איז דא א רוב, דעמאלס דארפן די אנדערע ברענגען הוא דמייתי שאר שבטים בהדייהו קען זיי מיטשלעפן די אנדערע פינף, משום דאיכא רובא ס'דא רוב פון כלל ישראל, או חד שבט דליכא אבל חד שבט דליכא רובא לא גייט נישט מחייב זיין אנדערע שבטים, או דלמא אדער קען זיין לא שנא למעשה ס'קומט פון די בית דין הגדול איז גענוג מחייב צו זיין אלע שבטים. תא שמע, כ'וועל דיר ברענגען א ראיה פון די ברייתא. ס'איז געשטאנען אין די ברייתא מה הן מביאין, וואס דארף מען ברענגען ביי די פר העלם דבר של ציבור, פר אחד איין קרבן, רבי שמעון אומר שני פרים ותוral אויף צוויי. נאר במאי עסקינן? אילימא שחטאו שבעה ס'איז געווען זיבן, רבי שמעון דאמאלס תמניא בעי דארף האבן אכט. so ס'קען נישט זיין מען רעדט וועגן זיבן האבן געזינדיגט ווייל בית דין ס'דא די זיבן שבטים plus בית דין. אלא נאר וואס דען דחטא שבט אחד, דווקא איין שבט אליינס האט געזינדיגט. נאר במאי? מיט וואס האבן זיי געזינדיגט? אי בהוראת בית דינו דווקא פון די local supreme court, רבי שמעון לית ליה, דהיינו רבי שמעון האלט נישט אז מ'דארף ברענגען נאר טאמער ס'איז געווען די בית דין הגדול שבירושלים. טאמער ס'איז די local בית דין האלט נישט רבי שמעון אז מ'דארף ברענגען. אלא נאר אלא לאו נאר וואס דען בהוראת בית דין הגדול זעט מען אז רבי שמעון האלט אז אפילו בהוראת בית דין הגדול דארף מען אויך ברענגען. so אונז זעהן מיר קלאר ס'איז געווען איין שבט based אויף די פסק פון די גרויסע בית דין אין ירושלים. ותנא קמא מני, ווער איז די שיטה פון די תנא קמא אז מ'ברענגט נאר איין קרבן? אי נימא ר' מאיר אויב זאגן ס'איז ר' מאיר הא רובא בעי, ר' מאיר האלט אז ס'דארף זיין רוב פון די שבטים based אויף די בית דין הגדול וואס זאל זיין מחייב א פר. דא רעדט מען דאך נאר וועגן איין שבט וואס האט געטון based אויף זייער פסק, so ר' מאיר איז definitely off the table. אלא לאו רבי יהודה, גייסטו זאגן ס'מוז זיין רבי יהודה וואס איז מחייב א פר אפילו ביי איין שבט, so שטייט בפירוש אין די ברייתא לויט רבי יהודה, איין שבט האט געזינדיגט, according צו די פסק פון די בית דין הגדול, דער שבט אליינס ברענגט א קרבן און אלע אנדערע שבטים are off the hook, און מיט דעם האט מען פושט געווען די שאלה לויט רבי יהודה, איין שבט האט געזינדיגט, אפילו ס'איז נאר איין שבט, based אויף די גרויסע בית דין, ברענגט נאר דער שבט און די אנדערע שבטים are off the hook. אמרי האבן די גמרא זאגט ניין ס'איז נישט קיין ראיה, ווער זאגט ס'רעדט דווקא וועגן איין שבט, הכא במאי עסקינן ווייסט וואס ס'רעדט זיך כגון שחטאו ששה שבטים והן רובן של קהל, ס'איז געווען זעקס שבטים רוב פון כלל ישראל, ורבי שמעון בן אלעזר ס'גייט אזוי ווי רבי שמעון בן אלעזר, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, אונז האבן עס געהאט עמוד א', רבי שמעון בן אלעזר אומר משמו אין נאמען פון ר' מאיר, חטאו שבעה והן רובו של קהל, האבן זעקס שבטים, זיי זענען די majority פון כלל ישראל, או שבעה אדער אפילו זיבן שבטים אף על פי שאינן רובו של קהל, זיי זענען די minority, מביאין פר ברענגט מען אויך די פר העלם דבר של ציבור. אויב אזוי, קענסטו נישט ברענגען קיין ראיה פון די ברייתא לגבי אונזער שאלה, ווייל דא רעדט מען נישט וועגן איין שבט, דער תנא קמא גייט נישט אין שיטת רבי יהודה, האסטו נישט קיין ראיה. זאגט די גמרא תא שמע כ'וועל דיר ברענגען א ראיה, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט, שבט שעשה בהוראת בית דין, זייער קלאר, very detailed information, איין שבט according צו זיין בית דין, אותו השבט חייב דארף ברענגען א פר העלם דבר של ציבור, ושאר כל השבטים פטורין זענען פטור פון ברענגען א קרבן, פארוואס? ווייל עס איז געווען די בית דין פון זיין שבט בהוראת בית דינו, בהוראת בית דין הגדול ווען עס איז געווען according צו די פסק פון די בית דין הגדול, וואס הייסט again איין שבט בהוראת בית דין הגדול אפילו שאר שבטים חייבים זענען די אנדערע שבטים אויך מחויב צו ברענגען א פר העלם דבר א פר פאר יעדע שבט, זעהן מיר קלאר אין די ברייתא, לויט רבי יהודה אלע שבטים ווערן מיטגעשלעפט, סיי טאמער אלע האבן עס געטון סיי טאמער רוב האבן עס געטון אפילו איין שבט. שבט האט עס געטון, דארף יעדער איינער ברענגען א פר. שמע מינה, ס'איז טאקע א גוטע ראיה פון דער ברייתא, רבי יהודה האלט ווען איין שבט זינדיגט בהוראת בית דין הגדול בירושלים, דארף יעדער שבט ברענגען א קרבן. אמר רב אשי, דארפסט נישט קריכן צו קיין ברייתות, מתניתין נמי דייקא, קענסט ברענגען די ראיה פון אונזער משנה, דקתני, אונז האבן געלערנט אין סוף פון די משנה, הורו בית דין של אחד מן השבטים, בית דין פון איינער פון די שבטים האט גע'פסק'נט ועשו אותו השבט על פיהם, איז אותו השבט חייב ושאר כל השבטים פטורין, דברי רבי יהודה. נאר למה לי למיתנא, וואס האט די משנה געדארפט צולייגן די שאר שבטים פטורין? הא תנא אותו השבט חייב, ווייס איך אליינס אז די אנדערע זענען off the hook, וכיוון דתנא אותו השבט חייב, ממילא ידענא שאר שבטים פטורין. ס'איז זייער זעלטן מ'זאל זען גמרא אזוי elaborated, אזוי מסביר זיין, אזוי, ס'איז א זעלטענע זאך. אלא הא קא משמע לן, די משנה לאזט אונז הערן דבהוראת בית דינו, ווען ס'איז די local בית דין הוא דשאר שבטים פטורין, פאר דעם זענען די אנדערע שבטים פטור. אבל בהוראת בית דין הגדול, דעמאלטס אפילו שאר שבטים חייבים אפילו די אנדערע שבטים אויך חייב. שמע מינה, ס'איז טאקע א גוטע ראיה, לויט רבי יהודה, איין שבט וואס האט געזינדיגט, but according צו די פסק פון די בית דין הגדול בירושלים, גייען אלע אנדערע ווערן מיטגעשלעפט. so האט מען געלערנט אז ס'דא א מצוה יעדע שבט זאל האבן א separate בית דין. שטייט פון ארי הקדוש, יעדע שבט האט געהאט א אייגענע נוסח התפילה. און יעדע שבט האט געהאט זיין שער המיוחד, יא איך זאג גוט? יא, אז יעדע שער האט געהאט זיין שער המיוחד לו בשמים, בשמים, זיין separate channel, און ממילא זיין נוסח איז exclusive פאר די שבט. אז ס'דא א תשובת חתם סופר, מ'פרעגט אים דארטן טאמער מ'מעג change ן פון ספרד צו אשכנז אדער פארקערט, צו ספרד צו עדת המזרח, טאמער מ'מעג change ן. נאר די ידיעה דער חתם סופר האט מורא'דיג מחמיר געווען אז מ'זאל נישט flip ן קיין נוסחאות. wherever דו ביסט אויפגעוואקסן, whatever דו האסט, אין דעם זאלסטו בלייבן. האט ער געזאגט די exception to the rule איז, טאמער דו ווילסט change ן צו אשכנז, that's acceptable, ווייל אשכנז האט ער געשריבן איז די כללית'דיגע נוסח, like די universal נוסח, ממילא יעדער איינער קען change ן צו אשכנז, that's not a problem, אבער פון אשכנז צו ספרד אדער צו עדת המזרח, that would be a issue. ווייל ביי די חסידישע רביס האט מען געזאגט פארקערט, אז די נוסח הארי איז די כללית'דיגע און פון דארט צו דעם מעגסטו change ן, פון דעם would be a problem. Now, ר' דוד שמואל זיידע, געהייסן ר' אפרים גארדאן, ער איז בסוף ימיו איז געווען, ער איז געווען American, אבער כ'ווייס נישט, נאך מיט צוויי דורות שוין געווען אמעריקאנער פריער, און ער איז eventually געווארן נתקרב צו חסידות. איז ער איז אויפגעוואקסן מיט נוסח אשכנז, so אפילו ער האט געדאווענט אין די בעלזער שטיבל, פלעגט ער נאך אלץ דאווענען אשכנז. איינמאל זיין טאטע איז נפטר געווארן, האט געדארפט דאווענען פארן עמוד, האט ער גע change ט צו ספרד, ווען ער האט געדאווענט פארן עמוד, איינמאל האט ער שוין געדאווענט ספרד, איז ער שוין געבליבן, שוין געבליבן מיט דעם סוף ימיו, אזוי האט ער געענדיגט. האט די גמרא געברענגט א שאלה לויט ר' שמעון. און ס'האט באשטימט אין די משנה, ווען זיבן שבטים האבן געזינדיגט based אויף די בית דין הגדול ברענגט מען זיבן פרים, און בית דין לייגט נאך צו א אכטער פאר זיי. פארוואס? ווייל יעדע שבט איז considered א קהל. איבעיא להו, האבן בני ישיבה געפרעגט א שאלה, שבט אחד שעשו בהוראת בית דין הגדול לר' שמעון. ר' שמעון האלט אז יעדע שבט הייסט א קהל, ער האט זיי האבן גע'פסק'נט according צו די בית דין הגדול. מי מייתי דארף דער שבט ברענגען א פר או לא אדער נישט? האלט ר' שמעון אז יעדע שבט הייסט א קהל נאר ווען ס'דא זיבן חוטאים, ווייל דאמאלס האסטו רוב שבטים, און אפילו אבער טאמער ס'איז נאר דא איין שבט הייסט עס נישט קיין קהל נאר ס'הייסט א group פון מענטשן און יעדע איינער זאל דארפן ברענגען א קרבן privately אדער גייט מען אויך האבן א פר לנדבה של ציבור. תא שמע איך וועל ברענגען א ראי' פון א ברייתא וואס שטייט מה הן מביאין וואס ברענגט מען פאר די קרבן ציבור פר אחד רבי שמעון אומר שני פרים נאר במאי עסקינן אילימא שחטאו שבעה דאמאלס שני פרים שמונה פרים בעי לויט רבי שמעון טאמער ס'איז געווען זיבן שבטים דארף מען ברענגען אכט זיבן פאר די שבטים און איינס פאר בית דין. אלא נאר וואס דען דחטא אחד, זעסט אז רבי שמעון האלט, דער שבט ברענגט א פר און בית דין ברענגט נאך א פר, ובמאי, וואסערע סארט mistake איז דא געווען, וואסערע פסק איז דא געווען פון דער שבט, אילימא וועסטו וועלן זאגן בהוראת בית דינו איז נאר געווען זיין local בית דין, רבי שמעון לית ליה, רבי שמעון האלט נישט דער סברה אז ווען איין שבט האט געפסקנט according צו זייער בית דין אז מען זאל זיין חייב א פר לנדבה, אלא נאר וואס דען זעסטו מען רעדט וועגן בהוראת בית דין הגדול אין ירושלים, זעסטו קלאר אין די ברייתא אז לויט רבי שמעון איין שבט וואס האט געטון according צו די בית דין הגדול פון ירושלים דארף מען יא ברענגען א פר לנדבה של ציבור. פרעגט די גמרא ותסברא, קענסט דען לערנען אז די ברייתא רעדט זיך וועגן איין שבט? אויב אזוי, תנא קמא מני, ווי וועם גייט גיין די תנא קמא וואס האלט אז די מ'איז נאר חייב איין פר? אי ר' מאיר, הא רובא בעי, ער דארף ס'זאל זיין רוב שבטים זאלן זינדיגן כדי ס'זאל זיין א חייב א פר, און דא האט נאר געזינדיגט איין שבט, so ס'קען זיכער נישט זיין ר' מאיר. אי רבי יהודה, שאר שבטים נמי מייתי, יעדע איינער ווערט מיטגעשלעפט, און טאמער ס'איז נאר געווען איין שבט, דארפן זיי אלע ברענגען, למעשה איז דא געשטאנען אז מ'ברענגט נאר איין בהמה, קען עס נישט זיין נישט ר' מאיר און נישט רבי יהודה, אלא מני נאר וואס דען רבי שמעון בן אלעזר, סגייט אזוי ווי רבי שמעון בן אלעזר, ס'רעדט זיך אז זיי האבן געזינדיגט זעקס שבטים זיי זענען רוב פון כלל ישראל אדער זיבן שבטים זיי זענען נישט קיין רוב וכדתניא אזוי ווי מ'האט געלערנט אין די ברייתא. רבי שמעון בן אלעזר האלט מ'איז נאר חייב איין פר. נאר רבי שמעון האט געהאלטן אז ביי אזא פאל גייט מען ברענגען צוויי פרים, איינס פאר די קהל און איינס פאר בית דין. אבער היות מ'רעדט נישט ביי מ'רעדט נישט ביי א פאל פון איין שבט וואס האט געזינדיגט, קענסט נישט דא ברענגען א ראיה צו רבי שמעון לגבי איין שבט ווייל איך זעה נישט די שאלה דא. ס'קען נישט גיין אזוי ווי רבי שמעון, ממילא האסט נישט קיין ראיה ווען איין שבט האט געזינדיגט לויט רבי שמעון בהוראת בית דין הגדול וואס די פסק וועט זיין. ס'איז תא שמע לאמיר ברענגען א ראיה פון אונזער משנה. וחכמים אומרים, די חכמים וואס דינגען זיך אויף רבי יהודה האבן געזאגט לגבי איין שבט וואס האט געזינדיגט according צו זייער בית דין, לעולם אינו חייב אלא על הוראת בית דין הגדול פון ירושלים. Now מאן חכמים, ווער די חכמים פון די אלע שיטות וואס מ'האט דערמאנט וואס דינגען זיך אויף רבי יהודה, ווער איז דאס ווער די תנא ביי די פאל וואס we consider חכמים? אילימא וועסטו וועלן זאגן רבי מאיר, ס'קען נישט זיין. רובא בעי, רבי מאיר זאגט ניין ס'זאל זיין די דין פון א פר דארף זיין רוב שבטים, דא רעדט מען וועגן איין שבט. אלא לאו ר' שמעון, דו גייסט מוזן זאגן ס'איז ר' שמעון, דאס איז שטייט בפירוש אין די משנה, לויט ר' שמעון אפילו איין שבט based אויף די בית דין הגדול אין ירושלים איז considered א קהל און מ'דארף ברענגען א פר. שמע מינה האסטו טאקע א ראיה, ר' שמעון האלט אז איין שבט וואס האט געזינדיגט based אויף די פסק פון די בית דין הגדול דארף ברענגען די פר העלם דבר של ציבור. So לויט די מסקנא, רבי יהודה און רבי שמעון האלטן איין שבט איז considered א קהל. רבי יהודה ורבי שמעון שבט אחד דאיקרי קהל מנא להו, וואס איז דער מקור אז איין שבט איז considered א קהל? אמרו בני ישיבה געזאגט, דכתיב וואס שטייט אין פסוק, די בני ישראל האבן זיך צוזאמגענומען דארטן אין בית המקדש צו דאווענען פאר ישועות, מען האט געהאלטן פאר א מלחמה מיט עמון און מואב, שעיר, און ממילא האבן זיי געדאווענט, שטייט אין פסוק ויעמוד יהושפט, יהושפט איז געווען דער מלך יהודה, בקהל יהודה וירושלים, בבית ה' אין די בית המקדש, לפני החצר החדשה, זעסט בקהל יהודה, און סשטייט קהל, זעסט אז איין שבט איז considered קהל, זעסט אז פון די פסוקים אז קהל אפילו איין שבט איז considered א קהל. Now by the way, מאי החדשה, סשטייט החצר החדשה, די new territory, וואס איז געווען די נייע territory? אמר רבי יוחנן שחידשו דברים זיי האבן מחדש געווען דינים דעמאלס אין בית מדרש פון יהושפט, ואמרי זיי האבן געזאגט אז א טבול יום אל יכנס במחנה לויה, מען האט געמאכט אזוי ווי א buffer zone, נישט נאר אויף די הר הבית אליינס, נאר נישט נאר אין די עזרה אליינס, נאר אפילו ארום און ארום זאל אויך זיין אסור, so מען רופט אן די הר הבית די חצר החדשה ווייל ס'איז צוגעקומען נייע הלכות אז אפילו א טבול יום זאל נישט אריינגיין דארט. מתקיף לה רב אחא בר יעקב ממאי, ווער זאגט אז איין שבט הייסט אויך קהל? דילמא שאני ירושלים דהוה נמי בנימין, אונז ווייסן ס'איז געווען צוויי שותפים אין ירושלים, האסט געהאט א חלק בנימין און א חלק פון יהודה, so אויב אזוי קהל יהודה וירושלים מיינט יהודה מיט בנימין, אפשר דווקא צוויי שבטים הייסן קהל, איין שבט הייסט נישט קיין קהל? אלא אמר רב אחא בר יעקב, דכתיב שטייט אין פסוק, יעקב האט דאמאלס געווינטשן יוסף, ער האט אים געזאגט קל שקי נראה אלי ועלוז בארץ כנען ויברך אותי, ויאמר אלי הנני מפרך ורביתיך ונתתיך לקהל עמים וגומר. נאר ווען יעקב האט געזאגט די נביאה האט ער שוין געהאט 11 קינדער, מאן אתיליד ליה ההיא שעתא ווער איז נאך צוגעקומען דעמאלס? בנימין, די יונגסטע, שמע מינה זעסט אויף דעם הכי קאמר רחמנא מתיליד לך השתא קהל אחרינא, גייסט יעצט האבן נאך א קהל, ס'איז איין שבט און ס'הייסט קהל, זעסט אז איין שבט הייסט קהל אזוי ווי רבי יהודה און רבי שמעון. אמר ליה רב ששת לרב כהנא, ווער זאגט, דילמא הכי קאמר ליה רחמנא, קען זיין אזוי האט די תורה געמיינט צו זאגן צו יעקב, דכי מתיליד לך בנימין, הוא דהוו שנים עשר שבטים דמתקריא קהל, איינמאל עס האבן בנימין עס האבן שלימות עס האבן אלע 12, דעמאלס גייען אלע 12 צוזאמען הייסן קהל, ווער זאגט אז אפילו איינס זאל אויך זיין א קהל? אמר ליה האט רב כהנא געזאגט צו רב ששת, אלא לשנים עשר שבטים איקרי קהל, גייסטו זאגן 12 שבטים הייסט קהל, אחד עשר לא איקרי קהל, עס קען דאך נישט זיין, עס האט מען דאך געלערנט פון די פסוק ויעמוד יהושפט בקהל יהודה וירושלים אז אפילו צוויי הייסן קהל, צוויי הייסן זיכער קהל, די שאלה איז וועגן איינס, 11 איז קען נישט זיין ווייל ס'איז זעהן אפילו צוויי הייסט, אלא מאי זעהסטו אז אפילו איינס גייט אויך הייסן קהל, זעהסטו אז איין שבט הייסט קהל, on that note א גוטע וואך, thank you for listening, sorry for the long שיעור.